Tere, väike sõber! Mina olen Palingu. Täna räägin sulle loo ühest väikesest pardist, kes avastas, et kõige ilusam kingitus on see, mille eest keegi tänugi ei oota. Part Pärtel ärkas varakult. Hommikune udu hõllis järve kohal nagu õhuke tekk. Päike oli alles tõusmas ja vesi säras kuldse valgusega. Pärtel sirutas tiibu, haigutas ja vaatas oma pesa äärele. Seal oli midagi. Väike kõrk ja leht, osavalt kokku keeratud nagu kauss. Ja selle sees 5 punast metsmaasikat. Nii punased, et särasid hommikuvalguses. Kõik kenasti ritta seatud. Ohoo, ütles Pärtel. Kust need siia said? Ta vaatas ringi. Järv oli vaikne. Roostik seisis liikumatult. Mitte kedagi polnud näha. Pärtel maitses ühte. Magus. Kõige magusam maasikas, mida ta kunagi oli söönud. Aga kes need siia tõi? Mõtles Pärtel. Pärastlõunal paterdas Pärtel mööda metsarada suure kuuse juurde, kus orav Aino elas. Aino, hõikas ta üles. Tule alla, mul on sulle midagi rääkida. Orav Aino laskis mööda tüve alla. Tema kohev saba lehvis. Mis juhtus? Küsis Aino. Keegi jättis hommikul mulle marjad, pesa äärele, kenasti ritta pandud. Aino silmad läksid suureks. Sulle ka? Pärtel kallutas pead. Mis mõttes ka? Eile hommikul, rääkis Aino, leidsin oma oksalt 10 sarapuu pähklit. Kõik kenasti kõrvuti pandud, üks ilusam kui teine. Ma arvasin, et olin ise kuhugi peitu pannud ja ära unustanud, aga ma ei mäletanud seda kuidagi. Nad läksid koos heinamaale, kus lepatriinu Leili elas suure kellukese sees. Leili, hõikas Pärtel, kas sinuga on ka midagi kummalist juhtunud? Lepatriinu Leili lendas neile rõõmsalt vastu. Tema punased tiivad särasid. Oh, te ei usu! Ta viis nad oma lille juurde ja näitas. Lille kohal oli väike sarapuu leht, osavalt painutatud nagu tilluke vihmavari. See oli hommikul siin, ütles Leili. Kui vihma hakkas sadama, jäin täiesti kuivaks. Mina olen nii tilluke. Vihmapiisad on minu jaoks nagu ämbrid. Aga keegi tegi mulle katuse ja ma ei tea, kes. Pärtel, Aino ja Leili vaatasid üksteisele otsa. Keegi teeb meile salaja kingitusi, ütles Pärtel vaikselt. Salapärane heategija, sosistas Aino. Aga kes? Küsis Leili. Keegi ei teadnud. Pärtel otsustas asja välja uurida. Mina leian selle heategija üles, ütles ta kindlalt. Ta paterdas kõigepealt tagasi oma pesa juurde. Oma laia nokaga uuris ta maad pesa ümber. Seal, pehmes mudas oli jälg. Väike ümmargune jälg. 4 varvast. Mõtles Pärtel. Väikesed ümmargused jäljed. Kelle omad need on? Ta paterdas Aino kuuse juurde. Seal, tüve kõrval samblal, olid samad jäljed. Ja veel midagi. Tilluke mudaplekk oksal, nagu keegi oleks üles roninud. See keegi on väike ja osav, mõtles Pärtel. Suudab puusse ronida, aga jätab mudajälgi. Leili lille juures leidis Pärtel veel ühe vihje. Maas lebas pisike sarapuleht, mis oli pooleldi volditud, nagu proovitükk, mis ei läinud hästi välja. Pärtel nuusutas lehte. Muda. Järve muda. See keegi elab vee lähedal,
ütles Pärtel. Nagu mina ise. Ta vaatas üle järve. Kes elab siin vee ääres? Konnad, kalad, vähid ja kärnkonnad. Huvitav, mõtles Pärtel. Väga huvitav. Pärtel paterdas mööda kalda äärt tagasi. Seal, kõrkjate vahel, istus kärnkond Tõnu. Nagu alati, üksinda ja vaikselt. Ta vaatas järve ja ei öelnud midagi. Tere, Tõnu, ütles Pärtel mööda minnes. Tõnu noogutas tasa. Tema suured kuldsed silmad pilgutasid rahulikult. Pärtel paterdas edasi. Ta ei mõelnud Tõnu peale rohkem. Õhtul tuli Pärtel tagasi oma pesa juurde. Aino ja Leili tahtsid ka valvata, aga Pärtel raputas pead. Kui meid on liiga palju, kuuleb heategija meid ära ja ehmub. Laske mind üksi. Ole ettevaatlik, ütles Aino. Kindlasti, lisas Leili. Pärtel peitis end suure kõrkjapõõsa taha ja jäi ootama. Ta tõmbas tiibu koomale ja proovis olla nii vaikne kui vähegi võimalik. Päike vajus metsa taha. Taevas muutus oranžiks, siis lillaks, siis tumesiniseks. Esimesed tähed süttisid ühekaupa nagu väikesed küünlad. Kuu tõusis, suur ja hõbedane. Järvevesi sätendas nagu peegel. Kõik oli vaikne. Ainult konnad krooksusid kuskil kaugel. Öökull hüüdis. Tuulehoog sahises kõrkjates. Pärtel ootas. Tema silmad hakkasid kinni vajuma. Pea nodises. Siis krõbin. Pärtel avas silmad. Krõps, krõps. Keegi liikus järve kaldal. Väike tume kuju hüppas aeglaselt mööda järve äärt. Hops, hops. Kuju peatus. Kummardus maha ja korjas midagi. Siis hüppas edasi. Pärtli süda hakkas kiiremini lööma. Kuju jõudis Pärtli pesani. Ta asetas midagi pesa äärele. Jälle väike kõrkjaleht, seekord mustikatega. Ta seadis marjad hoolikalt ritta. Üks siia, teine sinna, kolmas keskele. Nii hoolikalt, nagu oleks see kõige tähtsam asi ilmas. Ja siis kuuvalguses nägi Pärtel, kes see oli. Kärnkond Tõnu. Vaikne Tõnu. Üksildane Tõnu, kellest Pärtel oli täna päeval otse mööda kõndinud. Tõnu, kes istus alati omaette ja kellega keegi eriti ei rääkinud. Pärtel ei suutnud uskuda. Tõnu, ütles Pärtel tasa. Kärnkond Tõnu ehmatas nii, et hüppas kõrgele õhku. Pärtel, kogeles Tõnu. Tema suured kuldsed silmad vilkusid. Sa nägid mind. Sina oled see salapärane heategija, ütles Pärtel. Sina jätsid mulle marjad. Sina panid Ainole pähklid. Sina tegid Leilile vihmavarju. Tõnu vaatas maha. Ta vajus kokku, nagu oleks tahtnud maa alla kaduda. Ma lihtsalt, pomises Tõnu. Aga Tõnu, ütles Pärtel ja istus tema kõrvale. See on ju imeline. Miks sa salaja neid heategusid teed? Nad istusid koos järve ääres. Kuu peegeldus vees. Konnad olid vait jäänud, nagu kuulaksid nemadki. Tõnu oli kaua vaikne. Siis ütles ta pehmelt. Ma ärkan alati väga vara. Kõik teised magavad veel.
ja siis hakkan mõtlema, mis teeks kellelegi homme hommikul rõõmu. Ta vaatas Pärteli otsa. Ma tean, et Aino armastab sarapuupähkleid. Ja Leili on nii tilluke, üks vihmapiis, keda on märg nagu kassipoeg. Ja sina, Pärtel, ma olen näinud, kuidas sa marjadest mööda paterdad ja alati just punaseimad välja valid. Tõnu pani käpa südamele. Ja hommikul ma istun siin kaldal ja vaatan. Ainole jääb pähklid ja tema silmad lähevad nii suureks. Ta naeratas seal oksal nii laialt. Ja Leili, tema tillukesed tiivad värisevad rõõmust, kui ta näeb väikest vihmavarju. Tõnu hääl muutus soojaks. See tunne siin, see on nii soe, nagu kevad päike mu kõhul. See nende rõõm, see ongi minu kingitus mulle endale. Ma ei vaja, et keegi ütleks aitäh. Ma ei vaja, et keegi teaks. Pärtel istus vaikselt. Ta mõtles pikalt. Ta ei olnud kunagi nii mõelnud, et kingitus saajale on kingitus ka andjale. Et rõõm, mida sa teisele teed, soojendab sind ennastki. Isegi siis, kui keegi ei tea, et sina selle tegid. See on ilus, Tõnu, ütles Pärtel vaikselt. Kärnkon Tõnu naeratas. Tema lai suu käis ühest kõrvast teise. Pärtel polnud teda kunagi varem naeratamas näinud. Tõnu, ütles Pärtel, kas ma tohin ka? Mida? Küsis Tõnu. Salaja head teha. Koos sinuga. Tõnu kuldsed silmad särasid kuuvalguses. Muidugi tohid. Ja nii nad tegidki. Igal varahommikul, kui udu veel järve kohal hõljus, hüppas Tõnu ja paterdas Pärtel mööda metsa. Tõnu otsis kõige magusamaid marju. Pärtel korjas pehmeimaid sulgi ja punus neist tillukesi pesapadjakesi. Nad jätsid kingitusi kõigile. Ainole, Leilile, vanale kährikule metsaservas, kes oli alati nii tõsine. Isegi tema hakkas hommikuti naeratama. Ja iga hommik oli keegi metsas rõõmus. Keegi avastas väikese üllatuse. Keegi sosistas. Vaata, jälle! Aga keegi ei teadnud, kelle pärast. Ja see oligi kõige ilusam osa. Ja nüüd, väike sõber, on sinugi aeg magama jääda. Äkki homme, kui sa ärkad, leiad sinagi mõne väikese üllatuse. Või äkki oled sina see, kes kellelegi vaikselt rõõmu teeb. Kes paneb mänguasja tagasi paika. Kes joonistab kellelegi pildi. Kes kallistab lihtsalt niisama. Sest parim heategu on see, mille eest sa midagi vastu ei oota. Ja mis soojendab su südant isegi siis, kui keegi ei näe. Head ööd, väike sõber. Sinu Palingu.